Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, dunsanak, basobok kambali jo Opetra Kolak. Ha, yo. Ha, kini kito ka bacarito-carito lo baliak dunsanak, mulai patang baliak ko, eh. Ha, kok nan bosan ado jo nan bosan, eh, kok nan ndak bosan ado jo nah. Ha, nan bosan lah, baa lah. Ha, kok nan ndak bosan lah, tontonlah taruih channel Opetra ko deh. Ha, sabalum kami bacarito, jan lupo diingekkan taruih, wah, untuak ma-like dan ma-subscribe, serta ma-share, serta manakan tando lonceng channel Opetra. Ha, iyo dunsanak. Ha, kini awak ka maota-ota, dari patang awak kan baso talang alah, baso cupak alah, baso batipuah alah. Ha, kini awak kambali turun dari cupak, ha, naiak ka ateh ka kinari. Ha, tu. Lewat Muaro Paneh saketek, yo. Ha, tu. Jadi baso kinari. Kebetulan jo kawan ambo ko samo kuliah dulu mah sanak. Jadi adiak kelas awak ko. Yo. Ha. Gaek bana, neh. Iyo, adiak kelas 3 tahun di bawah awak. Namonyo si Ria. Ha, nyo urang Kinari ngaran sanak. Ha, nyo basonyo Kinari bana ko mah. Kini lai ko lah takana, takana lah yo baso Kinari ko. Lai, saketek-saketek. Ha, saketek-saketek aja nyo kan. Cek saketek tu artinyo saketek nah, sanak. Ha, iyo. Ha, iyo di Kinari di ma ko lah tingga? Yo, dakek Masajik Takwa namonyo, neh. Ha. Di Koto, eh. Koto, eh? Heeh. Dakek Gelanggang Tinggi, cek urang, nah, Kinari. Oh, itu. Di ma, di tapi jalan? Masuk ka dalen, eh. Masuk gang ka dalen. Ah, ka dalam tu ka dalen lah, sanak. Yo, ayo, baso-baso, sondok. Jadi ka dalam ka dalen, yo. Jadi nan baakhiran an, jo en. Iya. Misalnya dalam. Dalen. Ah, jalan. Dalen. Makan. Maken. Iyo lawak lah. Ah, tu. Ah, tu, ah, masuk grup baso Kinari nan lawak tu lah, yo. Ah. Ah, kalau yang lawak mah madu. Madu, madu ko ndak manisan, bukan? Ndak, eh. Ah. Kalau madu. Hah? Jangan ke buang aia gadang. Ah. Buang aia gadang kalau di Kinari namonyo madu, eh. Madu D-nyo duo dah, ciek. Buliah ciek, buliah duo, tasarah di awak anak-anak mambaokan, ah, mambaokan. Jadi madu ko sanak kalau dalam Kinari itu buang aia gadang. Sedangkan madu kebiasaan sehari-hari adalah manisan lebah. Itu madu. Jadi batolak balakang sanak. Ah, madu biasonyo makan urang, tapi kalau madu, ah, di Kinari dak bisa makan sanak. Ikan makan sanak. Itu nak ikan yang makan, nah. Ikan. Apo namonyo, nak? Ah, ko anaknyo namonyo. Sia namonyo anak, yo? Naomi. Apo urang anak, yo? Lah duo. Nah, di anaknyo lah duo sanak. Dalam paruik tu satangah lai. Ndak ado lai di alah, nah, pandai anak lah. Aduh, sanak. Jadi, Kinari ko, sanak, awak dulu sakik kuliah, acok main ka sinan. Jadi, antaro Talang, Kinari, Muaro Paneh, sudah itu, oh, Cupak, ah, itu pamainan awak, nah, sampai ka Koto Baru. Pokok Solok tu lah awak jajah sadonyo, nah, sanak. Sampai ka kota Solok. Ah, dulu sangkek awak di masih sekolah sanak, ah, tu acok nonton filem di bioskop Kria dulu. Kini dak ado lah dulu bioskop Kria. Ado lah. Ado lah jadi ruko kini nah. Ah, dulu, iya, waktu acok nonton bioskop Kria tu. Dak pernah masuk sinan. Dak pernah masuk sinan. Dak. Ah, tu. Ah, tu di Kinari tu ado tang aia, yo? Banda. Banda namo, yo? Dak ado tang aia sinan. Tang aia lah, yo, adonyo. Ah, jadi tapi disamoan samo urang ini namonyo banda. Banda. Dak ado tang aia namonyo. Ini tang aia, jadi tang aia tu banda. Oh, situ. Jadi jalen-jalen, jadi en, yo. Maken, yo. Kalau urang biaso makan, awak maken. Ha, apo nan lai kiro-kiro, yo? Nah. Aduh. Kiro-kiro baso Kinari nan totok-totok nan iyo tahu, eh. Ma Thalia le, tahu Thalia? Thalia. Ha, tahu dak Thalia? Thalia koto. Thalia koto, Thalia tu lihia. Oh, lihia. Ha, jadi lihia tu Thalia. Namo sanak bagai-bagai kan Thalia koto ado penyanyi, eh. Ha, jadi itu namo urang neh. Jadi lihia namo Thalia. Ya, aduh, buang Thalia, lihia tu neh. Ha, nah itulah. Apo sampai mode itu urang sinan mangecek. Nah, kok abuak, abuak. Ma rambuik. Rambuik, yo. Nah, rambuik. Ha, jadi ambuak kalau muncuang? Ai, muncuang pun. Ha, kalau talang muncung. Tak ado tu. Ha, itu sanak baso-baso Kinari. Kinari ko banyak sabananyo basonyo. Ado nan takana lai, nan agak totok tu kiro. Nan acoknyo pun urang, yo. Nan sampai kini Iyo, iyo, lamo di Jawa, mako lah agak lupo lah. Samo Jawa. Oh, inyo. Mau baso lah bacampua sayo nyo, jadi yo lupo-lupo surang, lupo-lupo ingek sayo baso-baso. Iyo. Sakali lah sakali baliak kecek urang. Ah, iyo. Jadi, dunsanak, walaupun awak jauah di rantau urang, tapi nan baso asli awak ko harus awak lestarikan taruih. Kemudian awak di jauah, baso Talang mah tabuak taruih. Jadi urang tahu baso awak ko urang Talang. Ha, jadi dunsanak, itu sajolah dulu untuak samantaro dunsanak yo. Ha, baso kinari yo, walaupun saketek rumik baso kinari ko yo. Ha, walaupun banyak nan lain, tapi mungkin indak takana, lamo dak dibawa lah. Ha, lamo dak dibawa, dak ado babaua samo urang kinari, jadi lah lupo-lupo sae lah. Ha, lah lupo-lupo sae lah. Ha, itulah dunsanak, percakapan kito hari ko dengan si Ria yo. Ha, mudah-mudahan bisuak kito baralih ka baso-baso nan lain yo. Ha, jan lupo dunsanak kambali di-subscribe channel Opetra. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab, Ayah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.